Посиденьки закінчилися смертю. У Дніпрі в одній з квартир Придніпровська помер чоловік, а його товариш з інсультом у лікарні. За непідтвердженою інформацією, перед цим друзі випивали. Сусіди стверджують, у квартирі постраждалого і на сходах завжди багато пляшок з-під оковитої. Втім, лікарі отруєння алкоголем поки не підтвердили. Очікують результатів аналізу крові. Всю ночь что-то там тарахтело, что-то там крики были, что-то так непонятное было. Я так поняла еще сразу, еще с ночи, что там грохнулся, думаю, это уже труп. На сегодняшний день, значит, он заговорил, наросла сила в левых конечностях, левостороннее было нарушение мышечной силы в конечностях и в руке. Сейчас он общается в сознании. Продолжаем интенсивную терапию. Может, оно и было, это отравление. Может быть, мы кровь взяли у него на алкоголь. Сейчас пока ответ не прошел.